abakha anga mtengo ndi 4500 mmodzi, ndiye ngati inu akukutchani kuti ndi bwana wa dera lonseli mukufuniranji kuchotsera pa 4500? ndiye chuma chanu phindu lake ndi chani? ingosiyani musagule, anatero Vini pochiuza chikhwaya china pagulu pa anthu, koma akanadziwa Vini sakananena zonsezi. Ndiwe otani kundilankhula ine choncho? Anyamata mpondeni ameneyu, ndipo Vini anapondedwa sizinaoneke. Ndikudziwa zoti nkhani yanga ndayiyambira pakati, koma nanga kodi chinachitika ndi chani zokhuza abakha, Vini ndi abwana achimunthu? Khalani pompo pomwe nkhani ndikuyiyambira pachiyambi. Kumulanje kunali mzimayi wina Getu, mzimayi olimbikira pofuna kudzigwirira ntchito kuti athandizike, yemwe anali ndi mwana wake yekhayo Vini, koma ndi kumbali kwenikweni kwa mwana poyerekeza ndi mayi yake. Vini anali waulesi, sankafuna zogwira ntchito, amayamba ntchito tsiku limodzi nkusiya kamba kuti walamulidwa. Koma tsiku lina Vini anapeza ntchito, ndipo anabwera mwachangu ku nyumba. Mayi yake nati, wabwereranji mwachangu mwanawe? sakundipasa ulemu uliwonse amayi, sindingagwirire ntchito anthu oti akundiona ine ngati munthu wapansi. Ndipo amayi anati, Vini, ukamagwira ntchito kwa munthu umayembekezera kumvera zonse za pa ntchitopo, sinsi kuti kusukulu ina kukanika bambo akonso sanatisiyire ife kanthu pomwe ankamwalira, ndetayenera kuwadyola anthu kuti tithandizike ndi miyoyo yathu udzipitirira moyo uwu. Vini anagwedeza mutu nati, amama, angakhale kuti sindinaphunzire komanso adadi sanasiye kanthu, komabe tayenera kulemekezedwa ndi kusayang'aniridwa pansi. Sindizalola aliyense kuti panga treat ngati ndine mphawi. Ndizakhala ndi makobiri amama pogwiritsa ntchito udolo omwe ndili nawo. Tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse, ndipo Vini anaona abakha amayi ake panja nati, amama, ndikukagulitsa abakha awawa kunsika komwe kuli chikondwerero, ndibwera posachedwa. Vini anatenga abakha napita nawo kogulitsa ngati chiyambi chokhala ndi kapitolo, ndipo anapanga mtengo wake oti peya ya abakha ndi 4500 kwacha. Ndipo mkulu wina anamupeza Vini nati, kodi abakha amene wawa ndi ogulitsa? Ndi choncho kumene sa ndingapezekerenji pano ndi abakha m'manja ngati asali ogulitsa 4500 peya imodzi? Oh, okay, ine ndikupasa 3500 pa peya, anatero mkulu uja. Ndipo Vini anakana ndalama imeneyo yachepa, pezani zinthu zomwe mungakwanise kugula, anatero Vini. Kenako chikhwaya cha deralo Mr. Chimunthu anati, ndiwe mwana wa chichepere koma ukuoneka wanzeru kwambiri, ine ndikupasa 4000 kwacha papeya, nditenga zonse. Vini anati, abwana, ngati inu muli olemera nchifukwa chani mukulimbana nditi makoini tochepa pamwambapo? Chuma chanu ndiye phindu lake ndi chani? Ine ndayika mtengo ofuna agula, ndipo osafuna asiya. Achimunthu anapya mtima ndi kulankhula kwa Vini nati, ukudziwa munthu yemwe ukulankhulana naye? Ndiwe otani kundilankhula ine choncho? Anyamata mpondeno ameneyu. Ndipo Vini anamenyedwa kwambiri ndi kulandidwanso abakha aja ndi kubwerera ku nyumba popanda abakha, popanda ndalama. Mayi yake anamukonza mabala anali nawo Vini nati, amama, musadandaule kena kalikonse, bala lina lililonse ndi ndalama zimenezi zomwe achimunthu akuyenera kuzandilipira, asakudziwa kuti akulipira. Ndibweza chimenechi kokwana katatu. Wiki yotsatira Vini anaona achimunthu kuti akumanga nyumba pena pake, ndipo Vini anavala ndevu kuti azioneka ngati munthu wina, napita kwa achimunthu nati, abwana, ndine kalipentala odziwika bwino, oidziwa bwino ntchito, ndipo ndaona matabwa anuwa ndi osachedwa kugwidwa ndi chiswe. Ngati mungakonde ndikakulozereni mtengo omwe ungakupatseni matabwa abwino kwambiri. Vini anatengana ndi achimunthu kupita ku nkhalango kokaonesana mtengo wabwino, ndipo achimunthu ali bize ndi mtengo uja. Vini anatenga chingwe ndi kuwakulunga ku mtengowo ndi kuwathizimula ndi mtengo. Achimunthu ndi kuvulazidwa koopsa ndi kuwalanda ndalama yomwe anali nayo pa nthawi. Ndatsala ndi kawiri koti ndikubwezereni, ndine mnyamata uja wa abakha. Vini ndi kuthawa ku nkhalangoko kuwasiya konko achimunthu. Tsiku losatira Vini anavala ngati dotolo napitanso kwawo kwa achimunthu nati, ndamva zoti abwana anu avulazidwa kwambiri, ndipo ine nditha kuwachiza bwino lomwe. Ndipo mwa chifuniro cha Mulungu achira magadi anamulola dotolo wachinyengoyu kulowa ku chipinda kwa achimunthu. Ndipo achimunthu anati, chonde ya dotolo, ndithandizeni, ndili mululu kwambiri, ndikulipirani ndalama zambiri ndikulonjeza. Anatseka pa khomo Vini nati, ine ndi mnyamata wa abakha ujanso, paja ndinalonjeza zoti ndibweza kokwana katatu pa zomwe unandipanga. Ndipo anawagwira achimunthu ndi kuwatibulatibulanso koopsa ndi kutenganso ndalama zochuluka zinali ku chipindako nkumapita. Poopa kuti pakubwera upandu wachitatu, achimunthu anayamba kuyenda ndi mabodyguard ochuluka pena paliponse. Ndipo tsiku lina ali kunsika Vini anafunisisa kukwaniritsa lonjezo lachitatu.
ndipo anapita kwa munthu wina ogulisa bulu Vini nati undipangireko china chake ndi kugula bulu wakoyu. Ndipo ogulisa bulu anapita pafupi ndachi munthu nati Mr. mukundikumbukira ine ni mnyamata wa Abakha ndabweranso. Achi munthu anazizimuka changu magadi ndi ameneyu osamusiya mgwireni asathawe. Ndipo mabodyguard onse anali bize kufuna kugwira munthu oti si Vini ayi. Vini pa nthawi anali atabisala pafupi ndachi munthu nkubwera pafupi nkuwauzachi munthu mnyamata ogulisa Abakha uja weniweni ndine. Nkuwatibula ndi kuwalandaso zonse anali nazo. Ndipo zonse zomwe anapeza Vini m'maulendo onse atatuwa anakayamba business. Ndipo business inachita bwino nkukhala odziwika bwino lomwe mmodzimo. Phunziro ilili dziwani kuti kuchita bwino nthawi zonse sikuli mmachitidwe asukulu kapena kuchenjerayi, koma kaganizidwe kokuya kamatha even kugonjetsa olemera, ophunzira, olomikoko yogona kumene. Mayi ake a Vini anamuona Vini atatukuka ndipo anali okondwa ndi mwana wawo yemwe sanapite patali ndi maphunziro. Anagwirisa ntchito nzeru komanso ukadaulo omwe anali nawo to the maximum level kupeza kudzera pa omwe anamupanga chipongwe. Dziwani anthu omwe amakupanga chipongwe umathanso kupulumukiranso pa iwo omwe. Osayiwala kupanga share Vini.